ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯂꯣꯜ ꯃꯌꯦꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯐꯤꯆꯔ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯈꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯦꯁꯣꯔ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯩꯅꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 17.1ꯗꯒꯤꯅ 17.5 ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯩꯅꯒꯗꯕ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯍꯤꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯜꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅ 94 ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯩꯅꯖꯒꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯊꯖꯔꯛꯀꯦ, ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯐꯨꯜ, ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯖꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯩꯗꯅ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯏꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯅ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ, ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯏꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯊꯖꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ, ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯇꯁꯨ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯅ ꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯜꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯨꯜ, ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥ, ꯇꯔꯨꯛ, ꯇꯔꯦꯠ, ꯅꯤꯄꯥꯜ, ꯃꯥꯄꯜ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟꯗ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯊꯣꯛꯄ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯪꯕꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯇꯩꯂꯣꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯏꯊꯣꯛꯄꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯐꯨꯜ, ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥ, ꯇꯔꯨꯛ, ꯇꯔꯦꯠ, ꯅꯤꯄꯥꯜ, ꯃꯥꯄꯜ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛꯇ ꯏꯕ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯨꯜ, ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯍꯨꯝ, ꯃꯔꯤ, ꯃꯉꯥ, ꯇꯔꯨꯛ, ꯇꯔꯦꯠ, ꯅꯤꯄꯥꯜ, ꯃꯥꯄꯜ꯫ ꯑꯗ ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯀꯂꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯊꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ ꯃꯥꯟꯅꯕꯈꯩ꯫ ꯐꯨꯜ, 0, ꯐꯨꯜ, 0, ꯑꯃ, 1, ꯑꯅꯤ, 2, ꯑꯍꯨꯝ, 3, ꯃꯔꯤ, 4, ꯃꯉꯥ, 5, ꯇꯔꯨꯛ, 6, ꯇꯔꯦꯠ, 7, ꯅꯤꯄꯥꯜ, 8, ꯃꯥꯄꯜ, 9꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯩꯅ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯊꯖꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯪꯂꯤꯁꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯥꯔꯒꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ 0, ꯐꯨꯜ, ꯑꯃ, ꯑꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯨꯜ, ꯏꯪꯂꯤꯁꯇ 0, ꯐꯨꯜ, 0, ꯐꯨꯜ, 0, ꯐꯨꯜ, 0, ꯑꯃ, 1, 1, ꯑꯅꯤ, 2, 2, ꯑꯅꯤ, 2, 2, ꯑꯍꯨꯝ, 3, 3, mari, 4, 4, manga, 5, 5, manga, 5, 5, taruk, 6, 6, taruk, 6, 6, taret, 7, 7, nipan,
8 nipal nipal 8 mapan 9 mapal mapal 9 adudi English ki ji yaw da bida Mitai londa Manipuri londa amuk kaktanga halake full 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 ama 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 ani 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 ahum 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 mari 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 manga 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 taruk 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 taret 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 nipan nipal nipal mapan mapal mapal adudi ahanba amadagina mapal phawbje matang ase thiba loijare masangda amuk 7.2 da mathang amuk nainarasi taradagi hauraga taramapan phawba adudi sidida amuk yengbyo English ta iduna su leire amada full tara 1 0 10 amada ama taramathoi 1 1 11 amada ama taramathoi 1 1 11 amada ani taranithoi 1 2 12 amada ahum tarahumdoi 1 3 13 amada ahum tarahumdoi 1 3 13 amada mari taramari 1 4 14 amada mari taramari 1 4 14 amada manga taramanga 1 5 15 amada manga taramanga 1 5 15 amada taruk taru 1 6 16 amada taret taret 1 7 17 amada taret 1 7 17 amada nipan nipan 1 8 18 amada mapan mapan 1 9 19 asina numbering oina hadi masing oina amuk patharapani adudi English ki ji amuk yawda bida Mitai londa Manipuri londa tara dagina tara mapan phawje amuk mathang mathang pathajarake amada full tara sina Mitai mekta ibani sida leribasina Mitai mekta ibang aktani short form ni ada sida leriba asangwa sina yam sangna ibagi mongni sina pabagi mongduni som nakangi jina short form da ibang aktani adudi ay hujik mathang mathang pathajarake amada full tara amada ama taramathoi amada ama taramathoi amada ama taramathoi amada ama taramathoi amada ani taranithoi amada ani taranithoi amada ani taranithoi amada ani taranithoi amada ahum tarahumdoi amada ahum tarahumdoi amada ahum tarahumdoi amada ahum tarahumdoi amada mari taramari amada mari taramari amada mari taramari amada mari taramari amada manga taramanga amada manga taramanga amada manga taramanga amada manga taramanga amada taru tarataru amada taru tarataru amada taret tarataret amada taret tarataret amada nipan taranipan amada nipan taranipan amada nipan taranipan
amada nipan, tara nipan. Amada mapan, tara mapan. Amada mapal, tara mapal. Adu sidida kadang khangjingadaba amana A gi mathakta phaina line ama singumse rising tone long tone of A ni. Adu sida U gi mathakta phaina ama singibase masina rising tone of U gi rising tone ni masida iribasina sidaida iribase. Aduga sidida nungchideda lumma mahapagana falling tone of nung ana khangnagadai masigisina. Adudi ai hoji sidida mathang mitai londa mitai mayekta manipuri mayekta su ire adu english ta su ire aduna mathang asumna pathaba yaragani na khanjai mathangda amu makhagi page da amu kundagina kumapan phawba amu mathang nainarasi. Adi sida amu kundagina kumapan phawba mitai lon masing thibase manipuri lon masing thibase amu nainarase dudi ani the full kun 2020 ani the ama kumathoi 2121 ani the ani kunithoi 2222 ani the ahum kulumdoi 2323 ani the ahum kulumdoi 2323 ani the mari kunmari 2424 ani the mari kunmari 2424 ani the manga kunmanga 2525 ani the manga kunmanga 2525 ani the taruk kuntaruk 2626 ani the taret kuntaret 2727 ani the taruk ani the nipan kunipan 2828 ani the mapan kunmapan 2929 sina mitai lon da manipuri lon da amusung english da numbering system da sangdam naduna pabani masang da amu english system di yaw da bida mitai lon manipuri lon gi masing thibi matang da kundagina kumapan phawje amu hana pathajarate ani the full kun ani the full kun sina reading style ni ani the full har sina short form ni kun har sina ani the sino kundo sina saptana tension na ibani aduga sina blue iriba si sina mitai mekta ibani aduga sigina green jina pabagi mongaduni reading style ni adi mathang pajajarage ani the full kun ani the full kun ani the full kun ani the full kun ani the ama kunmathoi ani the ama kumathoi ani the ama kunmathoi ani the ama kunmathoi ani the ani kunithoi ani the ani kunithoi ani the ani kunithoi ani the ani kunithoi ani the ahum kulumdoi ani the ahum kulumdoi ani the ahum kulumdoi ani the ahum kulumdoi ani the mari kunmari ani the mari kunmari ani the manga kunmanga ani the manga kunmanga ani the manga kunmanga ani the manga kunmanga ani the taru kuntaru ani the taru kuntaru ani the taret kuntaret ani the taret kuntaret ani the taret kuntaret ani the taret kuntaret ani the nipan kunipan ani the nipan kunipan ani the nipan kunipan ani the nipan kunipan ani the mapan kunmapan ani the mapan kunmapan ani the mapan kumapan ani the mapal kumapal aduga makhagi singase amtanga hajarake samgi mathakta dot ama hapijina ss ka man hale ana ani the full kun habsina sidasu iduna leire amone ibani aduga inakta lum ama hapijina rising tone or long tone or ina ad a da mathakta line of faina singina rising tone
long tone of A aduga somda lairiba asina English ta ibani madudi pabdi yaujadre mapa mapa adum leire leirabani na toina paba yaujadrabani madugi damaktadi kasu kaidre hana khale adi masangda amu masangda sida ji anida mapan bawa anida mapan phakun mapan phawa pagre masangda amu ahumda sino sidagi amu masang matang ahumda sino dagi na ahumdagi mapan phawba matang ki page da amu naina rasi adudi sida yengbiyo sida ahumda full kuntra 3030 ahumda ama kuntra mathoi 3131 ahumda ani kuntra nithoi 3232 ahumda ahum kuntra humdoi 3333 ahumda mari kuntra mari 3434 ahumda manga kuntra manga 3535 ahumda taru kuntra taru 3636 ahumda taret kuntra taret 3737 ahumda nipan kuntra nipan 3838 ahumda mapan kuntra mapan 3939 sina mitelon gi masing manipuri lon gi masinga english gi masinga number ga sangdamnabani hoji english gi masing se yaudabida mitelon gi khonthokne magi masing ne amu hana pathajarake ahumda full kuntra ahumda full kuntra ahumda full kuntra ahumda full kuntra ahumda ama kuntra mathoi ahumda ama kuntra mathoi ahumda ama kuntra mathoi ahumda ama kuntra mathoi mitei mekta sine ibani mathaki english ti oina adum pajarage mathangda ahumda ani kuntra nithoi 3232 ahumda ani kuntra nithoi ahumda ani kuntra nithoi ahumda ani kuntra nithoi ahumda ahum kuntra humdoi ahumda ahum kuntra humdoi ahumda ahum kuntra humdoi ahumda ahum kuntra humdoi ahumda mari kuntra mari ahumda mari kuntra mari ahumda mari kuntra mari ahumda mari kuntra mari ahumda manga kuntra manga ahumda manga kuntra manga ahumda manga kuntra manga ahumda manga kuntra manga ahumda taru kuntra taru ahumda taru kuntra taru ahumda taru kuntra taru ahumda taru kuntra taru ahumda taret kuntra taret ahumda taret kuntra taret ahumda taret kuntra taret ahumda taret kuntra taret ahumda nipan kuntra nipan ahumda nipan kuntra nipan ahumda nipan kuntra nipan ahumda nipan kuntra nipan ahumda mapan kuntra mapan ahumda mapal kuntra mapal ahumda mapan kuntra mapal ahumda mapal kuntra mapal sigamatang da makada ahumda full kuntra sidi sidaju adum idun leire pikna ibadu da sidaju mu ithokpani masai mamang da hajegiba dumaina samgi mathakta dot ama thapizina ss ka manare inapta lum ama hapizina rising tone of ina a da phainama singisina line singisina amasung a da masangida phain line singisina rising tone of a ada yugi mathakta phainama sakhema singisina line am singidina rising tone of u masi phawbada kuntra dagina kuntra mapan phawba masing thibagi matang adu loire mathangda amu aroi bajidida nainagadaba abana 40 dagina 49 phawba haidi nipu dagina nipu mapan phawba aroiba page oini masi amuk mathangda nainanaba torodi masina aroiba page ni ngasigi oina pathajarake marida sino marida full nipu 4040 marida ama nipu mathoi 4141 4 marida ani nipu nithoi 4242 marida ahum nipu humdoi 4343 marida mari
nifu mari 44 marida manga nifu manga 45 marida taru nifu taru 46 marida taret nifu taret 47 marida nipan nifu nipan 48 marida mapan nifu mapan 49 masina masing system da English ka mite lon ga Manipuri lon ga sangdamna duna parpani adu mathangi sina English ki yaw da bida mite lon gi masing amasung khonto ase mathang pathajarake marida phul nifu marida phul nifu marida phul nifu marida phul nifu marida ama nifu mathoi marida ama nifu mathoi marida ama nifu mathoi marida ama nifu mathoi marida ani nifu nithoi marida ani nifu nithoi marida ahum nifu humdoi marida ahum nifu humdoi marida ahum nifu humdoi marida ahum nifu humdoi marida mari nifu mari marida mari nifu mari marida manga nifu manga marida manga nifu manga marida taru nifu taru marida taru nifu taru marida taru nifu taru marida taru nifu taru marida taret nifu taret marida taret nifu taret marida nipan nifu nipan marida nipan nifu nipan marida nipan nifu nipan marida nipan nifu nipan marida mapan nifu mapan marida mapan nifu mapan marida mapan nifu mapan marida mapan nifu mapan ada makha yongtang nisingji marida phul nifu asidaju iduna lere aduga inapta lum ama hapjira ngasai dumaina rising tone of ina a amasung iuda mathakta line amam singji rising tone of a gina a iu gina mathakta rising tone ama irije si rising tone ngaptani amana a gi amana iu gi matang asida mitei meki Manipuri lon gi masing thiba ase zero dagina nifu mapan phawba English ka sangdamna duna khonthok ka ibaga loinana matang asida asi phawdani ngasi phawba nena jagadaba asina aroibada aina hajaningbadi kanagumba asigi nainaba asida laina khalagadi masi kanthok kharasu yare adubu yamna maru oirbadi khwaidagi araiba mafamda puning changna yengauba haibasina hayengwai phawba yamna maru oigani hana khanjai channel asibu yengbiriba khudimangna ngasi aina hajariba zero dagina full dagina loiba phawba haidi nifu mapan phawba irakpa asida awat apa kaya yaurabasu haibirau aina harauna loksinjagani channel asigi mamingna Manipur language feature ada ayhaki imingna ngangkham premesor adudi matang asida ngasigi oinadi loisinjarage